5 waktu ini diharamkan untuk melakukan sholat yang di situ tidak ada sebab. Saapi-api sholat wong wedok iku ning jero omah. Saapi-api sholat wong wedok ning jero omah iku ning jero kamar. Saapi-api sholat wong wedok ning jero kamar sing mencil ning pojokan sampai gak wong ngerti. Lah terus zaman sak mangke wong wedok-wedok do salat jamaah niku pripun Pak Yai? Karek delok wonge ku senengane ning pasar apa ora? Wonge senengane nangga apa ora? Arisan apa ora? Lah wong ning pasar biasa, blonjo ning toko biasa, ngetero anak TK biasa wayah salat kok nggo dalil. Salat wong wedok sing apik ning jero omah, tapi selain itu dhek metu iku jenenge gak fair. Kecuali jenengan wong ayu ra patek metu gak apa-apa. Nek salat Id pripun? Nek salat Id bojo kula piyantakan. Soale bojo kula ayu. Sing salat Id angsal metu niku wong sing wis gak menarik. Disawang wis gak menarik, diapa-apano gak menarik, salat Id metu. Tapi nek kira-kira ketok ayu prejengane jek apik, sing paling apik salat Id sendiri di dalam kamar. Tapi ketoke ngeteni koyo keliru ngono modele. Rukoe anyar, wedake anyar, ape digawe salat Id. Salat Id ora madhep pangeran, mencari perhatian. Ben ketok piye-piye rukukku piye-piye. Terus gelange kerumpian. Ngenak ngene wong salat kok pola ora karo-karuan. Seorang laki-laki yang engkau anggap bodoh sekalipun dia tetap imam. Masuk penghasilannya akeh sing wedok, sing imam iku kudu sing masih pinter sing wedok, sing imam kudu sing 5 waktu yang diharamkan. Bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iku kono fasal suci wa hamsatu awqatin utawi 5 pira-pira waktu la yusalla kang ora kena salat fiha ing dalam hamsatu awqat illa salatun kejaba apa salat laha kang iku keduwe salat sababun utawi sebab. Pada salat subhi suci iku sawise salat subuh hatta tatlu'a sehingga muncul asyamsu apa srengenge wa inda tulu'iha lan ing dalem nalikane muncul asyamsu hatta tatakamala sehingga dadi sempurna apa asyamsu wa tartafi'a lan munggah apa asyamsu qadra rumhin kelawan sak kira-kirane tombak wa inda stawat tatkalane istiwa dadi padha apa asyamsu hatta tazula sehingga lingsir apa asyamsu wa pada sholatil asri lan ing dalam sawise salat asar hatta taghruba sehingga seluruh asyamsu apa srengenge wa indal ghurubi lan ing dalam nalikane seluruh hatta yatakamala sehingga dadi sempurna ghuruba apa seluruh asyamsu. Pasal menerangkan 5 waktu yang tidak diperbolehkan sholat kecuali mempunyai sholat yang mempunyai sebab. Yang pertama sholat setelah sholat subuh sampai munculnya matahari. Yang kedua ketika munculnya matahari sepenuhnya hatta sampai matahari sempurna wa tartafi'a dan naik kira-kira 1 tombak. Yang ketiga yaitu ketika istiwa hatta tazula sehingga matahari itu bergeser lingsir. Yang keempat sholat setelah asar sampai terbenamnya matahari. Yang kelima yaitu indal ghurubi ketika terbenamnya matahari sampai sempurnanya matahari itu tenggelam. Ada 5 waktu yang kita diharamkan sholat sunnah, kecuali sholat-sholat yang punya sebab.
Sebab itu ada 3, ada sebab mutaqaddim, ada sebab muqarrin, ada sebab mutaakhir. Yang diharamkan itu yang kita hanya punya sebab mutaakhir, golek ganjaran, ajr, golek pahala. Contohnya sholat sunnah dia asar. Ya tengriki pertama wa khamsatu awqatin la yusalla fiha illa sholatun laha sababun ba'da sholatis subhi. Yang pertama diharamkan sholat ba'diyah subuh sampai terbitnya matahari sekiranya 1 tombak. 1 tombak itu namanya isyraq. Jadi nanti ada sholat namanya sholatul isyraq. Sholat ketika sekiranya matahari 1 tombak kita diperbolehkan melakukan sholat sunnah. Adapun setelah sholat subuh, yo sregep tapi kudu dielmoni. Engko saking tobat anyaran bar sholat subuh, sholat ba'diyah. Ini sesuai dengan apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kanjeng Nabi dawuh, salatu sa'atin kana yanhana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam an nusalliya fihinna au nakbura fihinna amwatana. Ini Uqbah bin Amir berkata, 3 waktu yang kita oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilarang untuk melaksanakan sholat di dalamnya atau menguburkan mayat-mayat kita. 3 waktu ini. Pertama, hina tatlu asyamsu bazighatan, yaitu yang pertama ketika munculnya matahari sangat jelas hatta tartafi'ah, sehingga betul-betul matahari ini muncul ning cara awake sak tombak. Wa hina yakunu qa'imu dhahirah, dan ketika orang berdiri sangat jelas berada di waktu paling tengah yaitu istiwa. Hatta tamila asyamsu, sehingga matahari condong ke arah barat. Wahina tadayyafu syamsu lil ghurubi, dan ketika matahari terbenam. 3 waktu ini Rasulullah melarang kita untuk sholat sunnah dan melarang untuk menguburkan mayit-mayit kita. Dari hadis ini disimpulkan, cuma di sini disempurnakan menjadi 5 dari keterangan hadis-hadis yang lain. Pertama, sholat subuh ba'dah subuh sampai terbitnya matahari. Yang kedua, terbitnya matahari sampai 1 tombak. Yang ketiga, ketika matahari tepat berada di tengah. Keempat, setelah waktu asar. Kelima, pas terbenamnya matahari. 5 waktu ini sholat sunnah diharamkan. Ada yang mengatakan jangan haram saja, ya makruh tanzih, tapi dibantah oleh ashabus Syafi'i. Apa makruh tanzih itu? Makruh tanzih itu kita melakukan tidak haram tapi tetap tidak sah. Terus dibantah, lah gunane apa nglakoni wong ora sah. Makanya daripada dimakruhkan tanzih, ashabus Syafi'i lebih sepakat untuk memilih makruh tahrim, artinya haram melakukan sholat sunnah di 5 waktu ini. Habis subuh, saat terbitnya matahari sampai qadar rumhin, sampai 1 tombak, ketika pas waktu istiwa. Keempat, setelah sholat asar. Kelima, pas waktu menjelang terbenamnya matahari. Ada 2 hadis yang menjadi pijakan para ulama tentang hal ini. Rasulullah SAW dalau, inna syamsa tatlu'u wa ma'aha qarnus syaitan fa idza tafa'at faraqaha fa idza stawat qoronaha fa idza zalat faraqaha fa idza danatil ghurubi qoronaha fa idza gharabat faraqaha. Rawahu asy-Syafi'i bi sanadi. Matahari itu sungguh ketika terbit dia dibarengi dengan sumune setan. Mulane kok orang wong seneng delok muncul di srengenge, memang dia sudah dilupakan dengan keindahan sumune setan. Biasanya sampan pas tanggal 31 Desember murti padha lek-lekan ngenteni metune srengenge. Fa'idhar tafa'at farokoha, ketika betul-betul sudah terangkat 1 tombak, maka setan telah berpindah mengelilingi matahari itu. Fa'idhar stawat koronaha, ketika pas di tengah, sama, setan membersamainya. Ketika sudah lingsir, setan pergi.
ketika menjelang maghrib mulane sampean delok matahari nek wayah HP surut wapi. Nah hati-hati, itu berbarengan karo sunune setan. Dua hadis ini dijaminkan oleh para ulama sehingga 5 waktu ini diharamkan untuk melakukan sholat yang di situ tidak ada sebab. Tidak ada sebab mukorin atau tidak ada sebab mutakodim. Mukorin itu barengi, mutakodim itu disii. Mukorin contohnya kaya apa? Gerhana. Habis asar dadak ono gerhana. Apakah kita haram melakukan gerhana? Tidak, karena ada sebab mukorin, ada sebab yang saat gerhana kita melakukan sholat gerhana. Tepat gerhana bar asar, berarti kita tetap sunnah melakukan sholat gerhana. Utawa mutakodim, sholat mayit matine bar duhur, nyolatine bar asar, sah. Ngasar dhisik napa mboten Pak Yai? Yo ngasar dhisik engko tambah kedalun ngasare. Manjing waktu asar, sholat asar. Setelah sholat asar baru mensolatkan mayit. Ada pertanyaan? 5 waktu yang diharamkan melakukan sholat sunnah yang tidak ada sebab. Kalau ada sebab berarti keharamannya menjadi hilang. Saged dipahami ya? Ono sing semangat sholat badiah asar, ono sing semangat sholat badiah subuh. Tapi nek ana wong anyaran yo aja loke, mbok loke. Enten tiyang sholat badiah asar diloke akhirnya kapok ra sapa masjid. Yo dirangkul, dikandani alon-alon. Yo aja kandha-kandhane wong. Sampeyan delok gane wong sholat badiah asar. Ada pertanyaan? Bisa dilanjutkan? Wah, coba khatam Gus gini gak ono sing takok ya. Wa sholatul jamaati. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kono fasal suci. Wa sholatul jamaati utawi salat jamaah sunnatun iku sunnah muakkadatun kang den kukuhaken. Wa 'alal ma'mum lan ing atase makmum ayyan wiyah. Apa yen to niat sapa makmum al-iktimama ing dadi makmum tuna imami ora imam. Waya juzulan menang ayat tama apa yen to dadi imam al-furu sapa kaum merdekatul abdi kelawan budak wal baligi lan kang balik bil murohiki kelawan bocah cilik kang marek-mareki balik wala tashulan ora sah Qudwatur rajuli apa manute wong lanang bimro'atin kelawan wong wadon wala qari'in lan ora sah apa manute wong kang bisa maca biumingin kelawan umi ora bisa maca wa ayyumadin utawi andindini panggonan salat iku salat sapa wong fil masjid ing dalam masjid bi salati imam kelawan salati imam fihi ing dalam masjid wahwa utawi alimun wahwa utawi wong alimun iku weruh bi sholatihi kelawan sholati wong azza mongko nyukupi sapa wong imam malam yataqaddam selagi ni ora disi sapa makmum alaihi ing atase imam wa in sholallamu sholat sapa wong fil masjid ing dalam masjid wal ma'mu hale utawi ma'mu kharijal masjid iku ing dalam jabane masjid qoriban parak minhu saking imam wa hale utawi ma'mu alimun iku ngaluri bi sholatihi kelawan sholati imam wala ha'ilun lan ora ana aling-aling gunaka ing dalam mengkono panggonan. Pasal menjelaskan sholat jamaah. Sholat jamaah itu hukumnya sunnah muakkad. Wa 'alal ma'mumi dan wajib bagi seorang makmum yaitu berniat menjadi makmum tidak berniat menjadi imam. Wa yajuzu dan diperbolehkan seorang yang merdeka menjadi imam bagi orang budak. Balik seorang yang balik menjadi makmum dengan murahik. Adapun seorang laki-laki itu tidak sah makmum dengan imam perempuan wala qari'in dan
seorang makmum qori mengikuti imam yang ummi, wa ayyumadin sholat fil masjid, dan di mana tempat itu diperbolehkan dalam masjid bisolatil imami, dengan sholatnya imam. Wa huwa, adapun yaitu makmum itu mengetahui dengan sholatnya imam, maka itu cukup bagi makmum itu mengikuti imamnya malamnya taqatan anhi, selagi makmum itu tidak mendahului imam. Wa in shalla fil masjidi, adapun jika imam sholat di masjid, wal makmum, adapun seorang makmum itu sholat di luarnya masjid, qariban minhu wa huwa alimun, adapun makmum itu mengetahui sholatnya imam dan tidak ada hail dan tidak ada aling-aling, maka sholatnya makmum mengikuti imam itu hukumnya sah. Sholat jamaah tadi pun kula aturke, mumpung duwe kesempatan sholat ning gurune imam, sholato ning gurune imam. Soale akeh wong urung sempat sholat ning gurune imam, tambah sholat ning ngarepe imam. Sholat jamaah itu ikhtilaf di antara para ulama tentang hukumnya. Ada yang sunnah muakkadah. Sunnah muakkadah ini berdasarkan hadis sholatul jamaati afdalu min sholatil fardhi bi 27 darajah. Sholat jamaah itu lebih baik daripada sholat sendirian terpaut 27 derajat. Berarti kalau afdalu, sesuatu yang sifatnya afdalu, iku yaktadi jawazal amroini. Kalau sholatul jamaati afdalu, bahasa afdalu itu berarti menarik dua kemungkinan, dua perkara, yang satu baik dan satu lebih baik. Akhirnya dihukumi sunnah muakkadah, boleh melakukan dua hal. Yang kedua, ada yang menghukumi fardu kifayah. Fardu kifayah ini berdasarkan hadis. Fardu kifayah itu misal sak kapas iki gak ono sing jamaah, dosa kabeh. Tapi kalau ada yang sudah jamaah di masjid jami, maka menggugurkan jamaah yang lain. Sebagaimana hadis, ma min talatatin fi qaryatin aw badwin la tuqamu fihim as-salatu illa stahwada alaihim syaitan fa alaikum bil jamaah fa innama yakulu dhibu minal ghalami al-qasiyah. Tidak ada 3 orang dalam satu desa atau di hutan, 3 orang yang tidak melakukan sholat jamaah di dalamnya, maka setan akan mengalahkannya. Maka lakukanlah untuk sholat jamaah, karena sesungguhnya harimau itu memakan kambing yang sendirian. Artinya dari hadis ini ditarik kesimpulan bahwa sholat jamaah itu hukumnya fardu kifayah. Kalau sudah ada orang yang melakukan, orang lain tidak berdosa karena tidak sholat jamaah. Ini yang paling berat, itu fardu ain. Ada beberapa pendapat ulama yang mengatakan bahwa sholat jamaah itu hukumnya fardu ain. Didasarkan hadisnya Rasulullah, laqad hamamtu an amura bis shalah fatuqama summa amura rajulan fayushalla bin nas summa antaliqa ma'a rijalin ma'ahum huzamun min hatabin ila qaumin la yashhaduna shalah fa uharriqa alaihim buyutahum bin nari. Rawahu asy-Syaikhani, Bukhari Muslim. Sungguh aku menginginkan memerintahkan orang-orang untuk sholat, kemudian sholat itu didirikan bersama orang banyak, yaitu sholat jamaah. Kemudian aku berdiri, summa antoliqa ma'arijalin, kemudian aku bepergian bersama banyak orang, dan ternyata mereka, di punggung mereka ada kayu yang dibawa kepada kaum, sedangkan kaum itu tidak melakukan sholat jamaah. Fa'uharriqo alaihim buyutahum. Orang-orang yang tidak melakukan sholat jamaah itu, aku ingin membakar rumahnya dengan api. Rawahu asy-Syaikhani. Dari hadis ini, beberapa ulama berpendapat bahwa sholat jamaah itu hukumnya fardu ain. Kalau sholat sendirian berarti berdosa. Kira-kira Bapak Ibu jenengan milih ndi? Sunnah muakkadah, fardu kifayah, apa fardu ain? Cara kira-kira sampean milih sing ndi? Nek ning kene sunnah muakkadah. Nek fardu ain yakin cah wong kapas diobong kabeh omah yakin.
Makanya hukum sing paling gampang itu sunnah muakkadah. Pokoknya nek sholat ijen ganjarane siji, nek sholat jamaah ganjarane 17 nek diterima. Nek sholat jamaah mesti diterima, nek sholat ijen urung karuan diterima. Iku bedane. Nek wong wedok saapi-apike sholat wong wedok iku ning jero omah. Saapi-apike salate wong wedok ning jero omah iku ning jero kamar. Saapi-apike salat wong wedok ning jero kamar sing mencil ning pojokan sampai gak ning wong ngerti. Lah terus zaman sak mangke wong wedok-wedok do salat jamaah niku pripun Pak Yai? Karek delok wonge iku senengane ning pasar apa ora? Wonge senengane nangga apa ora? Arisan apa ora? Lah wong ning pasar biasa, blonjo ning toko biasa, ngetero anak TK biasa wayah salat mbok dalil. Salat wong wedok sing apik ning jero omah, tapi selain itu dhek metu iku jenenge gak fair. Kecuali jenengan wong ayu rapatek metu gak apa-apa. Makanya enten pertanyaan, apik ndi wong lanang salat jamaah karo sing wedok ning omah, karo wong lanang sing salat jamaah ning masjid. Wong wedok iku kan duwe kesunahan salat jamaah sebenarnya. Wong wedok iku sing apik sak tenane salat ning jero omah. Dene ning masjid ngene iki perkara sampean wis kebacut senenganmu metu. Tuku bakul sayur, tuku bakul neng. Seandainya itu tidak kamu lakukan, luwih apik tetep salat ning jero omah. Dene wong lanang kok salate ning omah kon nganggo rok kuwi dudu lanang. Wong lanang kok salate ijen ning omah iku dudu wong lanang, kei rok wae. Yo iki jenenge cowok sholihah. Wong cowok kok jamaahe ning omah iku jenenge cowok sholihah. Peragaane lanang tapi kaya wong wedok. Paham Bu nggih maksudnya nggih? Jamaahe kula wedok tok ya, Pak. Pripun? Jenengan tok sing lanang. Ganteng dhewe jenengan. Kenapa ada larangan takut fitnah? Makanya sing angsal sholat Jumat wong wedok itu pun ikhtilaf di antara para ulama. Wong wedok gak duwe kewajiban sholat Jumat. Tapi nek pingin sholat Jumat mboten napa-napa, tapi syaratnya siji kudu asiyah. Asiyah niku empun mboten haid. Sudah tidak menarik, sudah tidak menfitnah. Tidak ada fitnah. Jenengan ngimami teng musala niku wonge ngomong wong tua-tua. Wah. Ora ana fitnah sapa sing doyan wong tua-tua. Yang dilarang itu ketika perempuan datang ke masjid mendatangkan fitnah. Tapi nek teng mriki insyaallah wong ning pasar ora ana fitnah, wong bakul pentol ya ora ana fitnah. Mosok ning masjid kok arane eneng fitnah niku jenenge mboten fair. Tapi nek bojo kula salate nggih teng kamar karo mbak-mbak maksudnya. Salate jamaah karo mbak-mbak khusus wong wedok tok. Nek salat Id pripun? Nek salat Id bojo kula piyambakan. Soale bojo kula ayu. Sing salat Id angsal metu niku wong sing wis gak menarik. Disawang wis gak menarik, diapa-apano gak menarik, salat Id metu. Tapi nek kira-kira ketok ayu prejengane jek apik, sing paling apik salat Id sendiri di dalam kamar. Tapi ketoke ngene koyo keliru ngono modele. Rukoe anyar, wedake anyar, ape digawe salat Id. Salat Id ora madhep pangeran, mencari perhatian. Ben ketok piye-piye rukukku piye-piye. Terus gelange kerumpiang. Ngenak ngene wong salat kok pola ra karo-karuan.
Bisa dipahami ya? Sholat jamaah itu hukumnya sunnah muakkadah. Ada yang mengatakan fardu kifayah, ada yang mengatakan fardu ain lah. Karena Abu Syuja sesuai madhabnya Imam Syafi'i mengatakan sholat jamaah sunnah muakkadah, ya kita sunnah muakkadah saja. Cocok ya kira-kira ya? Nek fardu ain dosa kabeh jenengan sampai ora jamaah. Kemudian wa 'alal ma'mumi ayyan wiya al-i'timama dunal imami. Kalau kita jamaah, yang wajib niat jadi makmum itu makmum. Imam tidak wajib. Contoh, Gus Lefa ini ki sholat sunnah 2 rakaat, otomatis munfarid, otomatis sholat dewi. Allahu Akbar. Sholat sunnah 2 rakaat. Gus Najib dia itu mau sholat zuhur, ketinggalan jamaah. Enenge yo Gus kitok sing 2 rakaat. Maka dia niat jadi makmum. Allahu Akbar. Setahu dia atau tidak setahu dia, sholatnya sah dan dapat fadilahnya jamaah karena dia niat jadi makmum. Yang imam tidak wajib, walaupun dia sholat munfarid, dia sholat jamaah, hukumnya tetap sah. Misalnya jam 4:30, Gus Najib mlebu masjid asar, otomatis pun boten enter sholat jamaah. Dadak Mas Iwan neng kono diwasi-wah wis ping 3 karek terakhir kae. Iki nek aku maju wong masjid ukurane 20 meter. Iki aku nek maju kentekan salat jamaah. Akhire Gus Najib salate ning kene, imame ning kono. Allahu Akbar. Jumat. Kono rukuk malah rukuk. Sah. Yang wajib niat menjadi makmum adalah makmum. Imam tidak harus niat menjadi. Bisa dipahami ya? Lah nek kira-kira padha salat fardune Allahu Akbar teblek. Tapi neblek niki resiko. Soalnya enten kejadian wong diteblek tambah gak sida salat. Allahu Akbar neblek ngene. Apa? Ngomong tambah repot. Tapi nek wong padha ngertine diteblek, oh yo aku niat ingsun dadi imam. Oh. Makmum wajib niat menjadi makmum, tidak bagi imam. Wa yajuzu ayyatama al-hurru bil abdi. Boleh orang merdeka diimami budak, boleh. Sekarang sudah nggak ada perbudakan. Kalau ada budak menjadi imam boleh. Bahkan Abdullah ibnu Mubarak itu mantan budak seorang walinya Allah. Kemudian orang balik makmum kepada murohek. Murohek itu 8 bulan sebelum balik. Cara saiki umur 14 tahun. Nek baleke rokok ketragal kaya sampean muni 13 tahun wis iso diarani murohek. Jadi kula makmum kalih anak kula sing kelas 2 SMP angsal. Soalnya nopo dia mendekati balik 8 bulan lagi usianya 15 tahun. Orang balik makmum kepada orang murohek. Murohek itu mendekati balik, itu sah. Wala tasihu qudwatu rajulin bimra'atin. Tidak sah laki-laki makmum pada imam perempuan. Karena sing wedok mondok macane fasih, sing lanang ora tau mondok wis kowe dik sing imami dik. Tidak sah. Masih yo iki nggo pelajaran Bu. Seorang laki-laki yang engkau anggap bodoh sekalipun dia tetap imam. Masuk penghasilannya akeh sing wedok, sing imam iku kudu sing masuk pinter sing wedok, sing imam iku kudu sing. Ada pertanyaan? Mboten enten nggih, pun kula lajengaken. Wala qari'in bi ummiyin. Iki sing menjadi perdebatan yang sering. Orang yang fasih membaca Quran
Tidak sah makmum kepada orang yang tidak bisa membaca Quran. Repot. Mesti ono pertanyaan, ummiku sebatas piye? Di dalam beberapa keterangan ummi niku lahen. Lahen niku terjadi taghyir, perubahan lafaz dan makna. Tapi nek cara kula najan apal Quran misal, fasih misal, diimami sapa-sapa welcome. Kula teng pondok 5 waktu ngimami niku nuk pendak zuhur nek kula gelem ngimami. Nek mboten kula tetep makmum. Kanggo pelajaran santri-santri, nek korek bi umiyin niku ora kok kudu aku sing paling fasih aku ning ngarep, bukan. Sing penting orang yang membaca itu tahu bahwa yang dibaca diyakini paling benar. Nek cara kula nek bogarat ngene kok cah pondok gak ning sing makmum ning masjid. Soalnya nopo? Ya maca ning imame ra karu-karuan. Maksudnya ora karu-karuan versi kita. Tapi versinya sing imami. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imame iki yo nek muni hanya kepadamu ya Allah aku menyembah, hanya kepadamu ya Allah aku memohon pertolongan. Tapi nek maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tahjir itu rak menurut kita. Tapi imam itu idealnya pertama tafakuh, ngerti ilmu agama. Sing nomor loro maca Qur'ane sae. Mboten terjadi tahjir. Tapi kan sing berjuang awal-awal dudu sing fasih-fasih lah, Pak. Biyen sing imam yo mbah kuwi yo Islamno wong akeh, moro-moro kok kudeta, tidak sah salatnya. Wah. Lah wong sak kampung yo mikir lho, terus sing sah sing piye lho. Saged dipahami nggih? Iki aja mbok pangan mentah kok tidak sah salatnya orang yang fasih membaca Quran makmum kepada orang yang tidak bisa membaca Al-Quran. Lah nek iso ngimami mesti yo iso maca. Bahkan hatta kula niku nate salat teng Ngerau. Daerah Ngerau niku. Pas ajeng ngisi rutinan teng Magetan. Masya Allah. Aku mbayang nabi jelas wong gak iso maca Quran jelas. Tapi kula ajeng qodut cara ajeng ibadah salat subuh kula izin karo Gusti Allah. Izin kula ya Allah, umpama kula nganggep salat iki wong ora sah, wong ki bumine jenengan wis dinggoni sujud. Sing nggoni sujud wong iki sak keluarga. Umpama tak arani gak sah, kula izin. Akhirnya ya kula tetep mantep enjoy. Gusti Allah insyaallah yo nyepuro. Lah ya wong ning kono ora ana wong eneng wong kuwi langgar dinggone sujud, aku wani ora ngesahke terus salat ibadah. Isin kula ngeten. Makane ngaji fikih yo ngaji fikih, tapi yo kudu ngaji beberapa hadis. Nek saged Sahih Bukhari supaya pengetahuan kita luas tentang sahabat-sahabat carane salat. Sahabat biyen salat jengkeran mana? Pinginane hadis sing mun kula waca. Terus wa ayyu maudhi'in shalla fil masjidi bi sholatil imami fihi wa huwa alimun bi sholati ajza'ahu. Dimanapun imam berada di dalam masjid, makmum berada di dalam masjid, sing penting makmum ngerti imam hukumnya sah. Sing penting ngerti imam. Misalnya makmumnya neng guri, imamnya neng ngarep. Yang penting tahu gerak-geriknya imam, tahu yang dilakukan imam, dan kita mengikuti hukumnya tetap sah. Sing kados kula contoh akan dewa. Malamnya taqaddam alai. Sing penting makmume ora mangkok ning ngarepe. Yo. Lah makmum mangkok ning ngarep iku piye polae nek? Urkut. Tapi nek teng Mekah enten, Pak. Ka'bah niku rak segi 4. Imam di sini, makmum ning ngarepe. Tetap sah. Nek masjid kita seperti ini, ya yang penting makmum ora ning ngarepe imam. Sing ning ngarepe imam ya mayit kuwi. Ora tau salat ning gurine imam, salat pisan ning ngarepe medeni.
pun kula lajengaken. Wa in shalla fil masjidi wal ma'mumu kharijal masjidi qariban minhu wa alimun bi sholatihi wala ha'ila hunaka jaza. Niki nek teng pondok-pondok pesantren ingkang salat teng pondok pesantren sarang nate sinten? Imame teng masjid pinggir jalan mboten ketinggal, makmume teng jalan raya. Sah, yang penting ada keterkaitan tanpa penghalang sampai gerakannya kepada imam. Jenengan nek salat Jumat teng pondok Tanggir kompleks sak monten kathah bukti. Soale wong kampung salat ning masjid, cah pondok-pondok salat kula riyen nek salat buka lawang kamar tok ning ngarep Allahu Akbar. Imam ning masjid, kita di kompleks sah. Sing penting kita sampai gerakannya kepada imam dan tahu dan tidak ada penghalang. Kalau yang tidak ada penghalang, berapa korepnya itu? 300 dirham, 300 dirham, 300 depok. Misal ngeten, sing etan kono, dadi makmum terakhir ning kene, terus sing duwe omah salat ning omah kono, ngerti gerakannya gini, boleh selama tidak ada penghalang, sah. Jaraknya yang penting tidak melebihi 300 dirham, ora melebihi 300 depok. Iki ora ulang-ulang males lho ya. Engko sampean jago praktekno. Nglakoni ilmu cah Allah. Ndolo imame waduh. Ya ora apa-apa nek pengen nglakoni monggo. Nek kelane pondok biasa Gus ngoten iki. Biasa. Imam ning kono dhek ning kene. Sing penting tidak melebihi 300 dirham kalau di dalam masjid. Kalau di luar masjid, kalau di dalam masjid tidak ada batasan. Masjidmu gedene sak masjid Madinah, sak kilo misalnya. Imam ning kono sak kilo. Awakmu ning kene juga apa-apa, sing penting ngerti gerakane imam. Dari sholat jamaah ini mungkin ada pertanyaan. Nggih, monggo Bu. Nggih. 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 Salat ba'diyah subuh tapi niat qadha salat qobliyah subuh. Dadi nek dilakoni wektune sak badane subuh tapi niate salat qobliyah subuh. Jadi termasuk sebab mutaakhir, termasuk sebab mutaqaddim niku salat-salat qadha. Kalau sholat qadha fardu, semua ulama sepakat. Sampeyan gak sholat isya dek bengi, kemudian mbok lakoni ba'da asar, itu tetap sah. Karena itu asbabul mutaqaddim. Sholat sunnah itu boleh dipindah waktunya, syarat dan ketentuannya dia mulazamah dan tidak pernah meninggalkan sama sekali. Contoh, aku wis sholat qobliyah subuh setiap hari dan tidak pernah meninggalkan. Tahu-tahu kita datang ke masjid ada sholat jamaah. Waduh, iki piye? Boleh dilakukan setelah sholat subuh, tapi syaratnya dia tidak pernah meninggalkan. Jenenge wis mulazamah. Itu pun sebenarnya ikhtilaf di antara para ulama. Nek cara kula nganggo dawuhe Kanjeng Nabi, wong sing wis kulino salat qobliyah subuh terus wayah ning masjid dadak ketunggul salat subuh, maka dia sudah dapat pahalanya salat qobliyah subuh. Biar tidak terjadi ikhtilaf, khuruj minal khilaf itu mustahab. Saged dipahami Bu nggih? Ini ada takbirnya, diperbolehkannya salat memindah salat qobliyah asar, kemudian dia wes jamaah dilakoni padahal dia sudah tidak pernah meninggalkan selama 1 tahun ini sholat qobliyah asar, getun terus dilakoni ba'diyah asar. Itu ada yang berpendapat boleh,
tapi ikhtilaf di antara para ulama. Nek cara kula seneng nglakoni dawuh Kanjeng Nabi, sapa sing wis kulino nglakoni terus gak nglakoni. Contoh, jenengan nglakoni duha, wis mulazamah duha tiap hari, dadak wayah perjalanan numpak sepur sehingga gak iso duha sampai awan. Misal ape umroh, perjalanan dari sini ba'diyah isya sampai sana zuhur, otomatis hilang sholat duhanya, maka Anda sudah termasuk melakukan sholat duha. Pun jenengan derek pundi monggo. Enten malih wis jam 9:30. Ya Allah, dah kok tambah luwes seprapat. Sampun nggih, ora barbar kok. Sampun. Jere dek mung sampai 9:30 sih. Nggih, Al-Fatihah.